Ndikufuna ndifotokoze mmene nthenda ya kolera inafalikira m'mudzi mwathu. Majeremusi oyambitsa nthenda ya kolera ochepetsetsa osaoneka ndi maso amafalikira kudzera mu mtsinje. Majeremusi achichepere koma owopsa kwambiri. Mwachimbulimbuli azimayi akapita ku madzi amatunga madzi limodzi ndi matenda a kolera. Ntchentche zimafalitsa kolera kudzera pathupi pake. Pamene anthu sakusamba m'manja amathandiziranso kufalitsa kolera. Mwachidule majeremusi amafalikira kudzera muzakudya, madzi okumwa ndi kudzeranso m'manja. Zinachitika mwachangu, posakhalitsa mmawa mwake bambo anga anadwala. Amatsegula m'mimba ndipo chimbuzi chawo chimaoneka ngati madzi amphale ndipo chimachucha ngati mpope. Ndinadzazidwa ndi mantha. Ndinapita kukapempha chithandizo. Sindinathamangepo mwaliwiro ngati tsiku limenelo. Anamwino anangopenya bambo anga kamodzi. Nthawi yomweyo anadziwa kuti ndi kolera. Tinagwirizana manja kuti tiwapulumutse mwachangu. Tinawapangira chakumwa chothandiza kupulumutsa moyo wawo. Choyamba, tinayesesa kuti madzi akhale aukhondo. Tinawasefa ndi nsalu ya ukhondo ndi kuwaphitsa kwa mphindi imodzi. Kenako tinathira half teaspoon ya mchere ndi ma teaspoon 6 a shuga. Zonsezo tinazisakaniza m'madzi owiritsidwa bwino aja a mulingo wa lita limodzi. Zimakoma ngati mmene misonzi imvekera koma osawawasa. Ine ndinali wachisoni poopa kuti bambo anga atisiya tikuona. Posakhalitsa bambo anapeza nyonga. Anamwino anatifotokozera kuti sikuti aliyense amene amakumana ndi majeremusi ngakhale asadwale amathabe kufalitsa nthenda ya kolera. Apa ndi pamene tinapanga chiganizo chotenga uthenga osamala madzi mwaukhondo ndi kukaphunzitsa anthu akumudzi kuti athe kupewa nthenda ya kolera. Ndinaona mtsikana atanyamula madzi. Ndinamuwuza kuti angathe kusamala madzi mwaukhondo powonjezera pang'ono madontho a chlorine ndi kuyembekezera kwa theka la ola limodzi. Panali bambo wina amafuna azidya asanasambe m'manja. Ndinawalangiza kuti azisamba m'manja ndi sopo ndi madzi aukhondo akamachokera kuchimbudzi. Kudya ndi manja aukhondo ndi njira yokhayo yopewera matenda a kolera. Ndinaona anthu am'mudzi akufalitsa matenda a kolera mu mtsinje. Ndinawalangiza kuti timayenera kukumba zimbudzi kutali ndi mtsinje mosachepera mamita 30. Izi zinali zofunika kutero kuti tisunge mudzi wathu mwaukhondo. Ndinapeza mayi akukonza chakudya mosasamala. Ndinawayankhula. Choyamba tiyambe kusamba m'manja ndi sopo ndi madzi aukhondo. Kenako titsuke chakudya ndi madzi mosamala tisanasende chakudyacho. Phikani ndipo idyani chakudya chikadali chotentha ndipo chitetezeni ku ntchentche. Ndinawulutsa uthenga wa ukhondo ndi kupewa kolera m'mudzi wonse ndipo ndinathamanga kukaona bambo anga. Ndinali ndi chimwemwe kuona kuti bambo anga amapeza bwino. Lero mudzi wathu ndi wathanzi. Pano timasefa ndi kuwiritsa madzi kuti akhale aukhondo. Nthawi zonse timagwiritsa ntchito zimbudzi ndipo timasamba m'manja tikazithandiza. Zakudya zimakhala zotetezedwa ndipo timapewa ntchentche nthawi zonse. Zimatsukidwa ndi kusendedwa bwino, kenako zimaphikidwa. Ndipo nthawi zonse timasamba m'manja tisanaphike ndi kudya chakudya. Tateteza mudzi wathu kumbali ya kolera. Falitsani uthenga ngati uwu kuti nanu mudzi wanu ukhale otetezeka.